Sar sine, 145? 150. Ja, ama mora te počmina taro 145 jekh. Irana. Soske nane but so te kera. Šaj te počmina? Ja. Šaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله في كتابه الكريم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Džemati muslimin, Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upral tumende, upral amende nek ovel, inšallah. Amin. E Kur'aneskoro hidajeti upral amende te ovel, inšallah. Amin. Ja Rabbi, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka čitina, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka halova, hem ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ki praksa ka ana. Džemati muslimin, sar so džanena, devami amare proekteja anavkerdo sar čitingjan li o Kur'ani, eke reslem avdive ko Suretun Nisa, 145-to, to jest 146-to ajeti. Okova kurko kergjem o 145-to ajeti, ama avdive ka povtorina, soske povrzimo uprine ajeteja, odoleske da ka čitina samo o 145-to, em ka prodolžina te uspeingjem avdive dži ko 151-to ajeti te čitina o Kur'ani, hem te obrazložina, to jest tefsiri te kera taro poveke mufesirija. Te dikha amenge o Allah dželle šanuhu ko 145-to ajeti so vakerela. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. Nane sumnja kaj o munafikoja tane ko dno taro džehennemi. Amen te kergjem lafi, te podsetingjem amen harica od ponedelnik ili o purano dersi so i kergjem le, so naklem taro dersi, Allah dželle šanuhu objasningja e munafikon, setinena tumen. Znači, nekobor svojstvoja taro munafikoja. I agjaar do Allah završinela kale ajeteja, so vakerela, čače o munafikoja tane ko dno ko džehennemi, hem lenge nane te arakhel pe nisavo spas. Soske objasningja e munafikon, i akana vakerela so ka ovel lencar. Jani, ola ka oven ko dno e džehennemeskoro. Jani, sar vakerela pe romane dno, ko posledno podi taro džehennemi, i olenge odotar nane nisavo spas ili pa nane nisavi nikoj te zaštitinel len odote. Ama prodolžindor o 146-to ajeti, o Allah mukela jekh pravdo udar. O Allah nikad na phandela udara jekhe pokajnikesko. Sekogaš mukela amenge jekh nada, jekh pravdo udar, kova sar so isi udar so šaj te khuve andre, agjaar o Allah dželle šanuhu mukela udar te iklove da taro odoja, odova than, taro odoja soba. Dikhen, i Kjaba da sine duje udarencar, na džanava dali džanen. I anguni Kjaba sine duje udarencar. Jekh kotar so khuvea, hem tari okoja strana, dujto kotar so iklovea. Ama avdisutni Kjaba soske i menimi, soske i gradimi, menimi najharica efta puti, eke agjaar avdive kerge isi la samo jekh udar. Ama duj udara sine akava značaj. Sar so isi načini te khuve, agjaar isi načini te iklove da. I poangle o hadžije da ked khuvena sine andre, sine lenge adeti te khuven taro jekh udar, a taro dujto udar te ikloven. Eke o Allah dželle šanuhu akava vakerela da, i kobor te oven grešnikija, ili save grešnikija te oven, ama eke me tumenge jekh udar ka mukav. Jani jekh udar tari toba, jekh udar taro pokajanje, me tumenge ka mukav. Znači, na phandela tiri nada. O Allah sekogaš mukela jekh nada. I odoja nada vakerela agjaar. Bismillahirrahmanirrahim. Illellezine tabu ve eslehu. Osven okola ili okolenge so ka aven tari toba, taro pokajanje, ve'tesimu billahi, jani taro pokajanje, hem ka popravinen pe. Ne, illellezine tabu ve eslehu. Jani okova koj ka keren toba, em eslehu, koj ka popravinel pe, ve'tesimu billahi. Hem so ka kerel, hem koj čisto ka predajnel pe ko Allah. Ka ikerel pe cvrsto, čisto, cvrsto. Ka ikerel, ka arakhen ko tumare Kuranja cvrsto, ama me akate čisto, čistone kalbea. Ka predajnel pe ko Allah. Pe imanea, ka ovel cvrsto ko imani, znači odova, em asavke ka oven o e vernikonsar. Asavke manuša ka oven e vernikonsar. O Allah čače e vernikonge ka del bari nagrada. Znači, agjaar vakerela, fe ulaike me'al mu'minine fe sevfe ju'tillahi edžren azima. Znači, čače o Allah dželle šanuhu e vernikonge ka del jekh bari nagrada. Agjaar me prevedingjum, akana ka dikha ko tumare Kuranja sar i prevedimo, pa ka prodolžina te obrazložina panda jekh puti akava ajet. Te dikha o Besim Korku. Bismillahirrahmanirrahim. Ali oni koji se pokaju i poprave i koji čvrsto Allaha prihvate i vjeru svoju u Allaha iskreno ispolje, bit će s vjernicima, a Allah će sigurno vjernicima veliku nagradu dati. A jekh puti germanski? Bismillahirrahmanirrahim. Nur diejenigen erreichen ihr Ziel, die es bereut haben und sich bessern und zu Allah Flucht nehmen und die sich in ihrem Glauben an Allah aufrichtig sind. Diese gehören also zu den Gläubigen. Und Allah wird bald den Gläubigen einen großen Lohn geben. Ja. A jekh puti makedonsko te dikha. Bismillah. Освен за оние кои ќе се покајат и ќе се поправат и кои ќе се држат за Аллах и кои ќе ја предадат чиста својата вера на Аллах, па таквите со верниците, а Аллах на верниците ќе им даде награда голема. Dikhen. Znači, a o Allah dželle šanuhu pravdo udar e tobakoro mukela, znači svako puti jekh grešniko šaj jekh toba te kerel, jekh iskreno toba, jekh iskreno pokajanje te kerel, ama o Allah za te priminel amaro pokajanje nekobor uslovija čhivela. E vernikoske čhivela uslovija. Znači, jednostavno, i toba na značinela tumen kergjen greška, cidingen tumen ki strana, okujingen 70 puti, estagfirullah, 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 okujingen i dua, i palo dova, o Allah oprostingja mange. Ili pa gelen kildingen 40 namazija, ili pa kildingen celo rat namazi, i eke o Allah ka oprostinel mange. Na, znači, na dela samo jekh asavko uslovi, ja, za i toba amari te ovel prifatimi, o Allah rodela amendar promena. Podobruvanje. Podobruvanje. I situacija te podobrinel pe. I akana dikhen kobor uslovija o Allah rodela jekh grešniko te dživdingja ko jekh, soske o Allah objasninela upre e munafikon. Svojstvija taro munafikoja. So sine svojstvija taro munafikoja? Znači, okola koj na bešena ko pe lafija, okola koj sar hovavena, okola koj so, sar te vakerav, jekh puti tano e hristijanensar ili e kjafirensar, jekh puti tano e muslimanensar. Ja, akala svojstvija, znači, ili pa jekh manuš kova nane le nisavo leskoro stabilnost, nane le leskoro karakteri, nane le leskoro, sar te vakerav, svoje ja. Svoje ja, amen vakeraja ko amari romani, integritet, čhib ili pa identiteti. Na, meninela o identitetija, agjaar, najšukar i vakerdo. Eke o Allah akana, akate prodolžinela i vakerela agjaar. Za me te priminav tumari toba, o prvo nešto so trebela te keren, jekh pokajanje. Znači, odova dži irati sar so dživdingen, dži irati sar so dživdingen, tumare muja ko duj thana iranena sine, me vakerava duj na, nego li poviše maske čhivena sine, odavdive ka keren jekh toba. Više ka oven tumen jekh identiteti. Nane te meninen tumare identitetija. Jekh. Jekh adaleske ka oven prvo, ka aven taro toba istigfari. Ka pokajinen tumen so dži akana kergen. Dikhen, ko ashabija da, angleder te prifatinen o islami, ola da sine grešnikija. Misal, ked kerela pe lafi grešnikija, na značinela akana grešnikija sar te objasninav, grešnikija, na džanava ko savo smisol te objasnava akava grešnikija. Širk kerena sine. Širk kerena sine ko Allah i red, red, ama otposle avena taro toba istigfari. Avena pokajanje. Avena amen kergjem greška, amen kajinaja amen. To jest, akava pokajanje so značinela prethodno te ispitine tiri situacija, em te ave ko džandipe soske tiri situacija so tu dži odote dživdingjan sine greška. Akava i pokajanje. Soj džandipe te ovel toga. Manuš te na sine le džandipe soske grešingja, soske sine grešniko, nikad nane te kerel toba istigfar. Nikad nane te ovel pokajanje. Znači, akate o Allah prvo so rodela, džandipe te avel tuke, a koj ka del tuke odova džandipe? O kitapi, o pejgamberi, o Allah ka del tuke akava džandipe, i akale džandipaja so te kere, te dikhe soske tu dživdinea ko greška ili pa ko džahilsko dživdipe. Soske pazinen, o munafiko ko odova momenti na dikhela pe sine munafiko. Na džanela soske tano munafiko, nego ov mi dikhela so me spasinava mo dživdipe. Ke trebela te ovav kjafirencar, kjafiri ovava, soske spasinava mo dživdipe. Ke trebela te ovav muslimanencar, muslimani ovava. Ke trebela te hovavav, ka hovavav, ha, tu negaske te vakere avdive. Te vakere, pazin, o hovaibe tano jekh taro bare haramija, te vakere i te i potrebno te ove pravedno protiv to dad da ka ove, nekoj te nane le džandipe ka vakerel sar be tu mange vakerea me protiv mo dad te ovav. Ama te barilo leskoro džandipe, te čitingja o Kurani, em te dikhlja soske o Kurani vakerela tu mora te ove pravedno i mora te vakere i pravdina, bez razlika protiv kaste ka ovel odoja, protiv kaste ka ovel odova tiro vakeribe, znači te dades protiv to dad da te ovel, tu ka vakere i pravdina, keda akava ka doznajine, tegani tu ovea podžando i vakere, a, me sum sine dži irati greška. Haljovena akaja situacija? Amen ko pokajanje nane te ova, sa dži dodeka amen na džanaja soske grešinaja. A za te džana soske grešinaja, so falinela? Informacije taro nesave džandipa. Amari godi te ali ko džandipa, tegani amen dikhaja amari, a, akate grešingjem. Amen te na ulem džande, amen nikad nane te pokajina. Verujnena li akava? Sekogaš ka dikha amen ko pravo i nane pokajanje. Znači, o pokajanje, o Allah za te ave ko pokajanje vakerela, akana sikljov harica, dikhen o svoje munafikoskere. Dikhen so kerena akala kjafirija, em tumen, amen ko pokajanje. I akala, aha, dikhle akana piri situacija, soske adaja situacija nane šukar, i avena ko pokajanje. E akana, salde pokajanje, salde te džane soske grešingjan? Na. E prodolžinela. Hem ka popravinen tumen. Akana so? Popravka rodela. Te tu sikliljan ti greška, e akana so, panda jekh puti odoja greška na trebela. E akana so, na so na trebela, nego te popravine tu. Pošukar te ove. Tu čorgjan. Na džanea sine dži irati soske odova čoribe tano haram ili štetno tuke. I islamea, e Kuranea, e imanea, odova doznaingjan soske odova čoribe tano štetno. E akana so, o Allah vakerela, ka avea ko pokajanje, hem vakerela o dujto so, ka popravine tu akana. Popravka rodela tutar. Tu džabe akana salde te pokajine tu, em vajta te čore. Em vajta prodolžinea tire haramencar so tu kerea le. Džabe. Jani, agjaar. Gelen, bikingjan to vrda, e manuše hovavgjan, hovavgjan deka šužo vrda i. Khuvgjan andre, vakerela, i čače me grešingjum akaleske. Em avea kerea tobe, istigfar, ja Rabbil alemin, oprostin mange, me akale hovavgjum, me akale agjaar. Na džanava sar, nesar, bikingjum leske o vrda, oprostin mange. I akana tu, tajsa perela tuke panda jekh vrda, panda jekh puti odova kerea. Našti. Našti više. Gotovo. Te aljan ko pokajanje, o Allah rodela popravibe. Popravibe. Ki tiri situacija te popravine tu više. A na te pere palem. A na te, na, palem te ačhove ko isto način, samo te priznajine, točno me kergjum i greška, ama popravibe nane. Pazinen. E greškake popravka mora te ovel. Te na popravingen tumen ko greške, badijava. Badijava tumaro islam. Badijava. Primer, amen te ačhova ko ista stapa, ko ista čekorja. Angle 10 berš, 10 berš sar so siem sine. I avdive ko ista čekorja siem, nane nisavi popravka maškar amende, ko ahlako, ko moral, ko islami, ko amaro učibe, te nane nisavi popravka, tegani badijava. Tu mora te popravine tu. Znači, dži irati amen džanglem nešto javer, avdive džanaja soske sa odova irati so kergjem le tano greška, avaja taro tobe, istigfari, em soj uslovno, više odote na iranaja amen, nego li so probinaja ponovo odoriga te dža, te popravine tumen. Hem koj čisto ka predajnen pe. Čisto te predajnel pe, pe imanea ko cvrsto imani. Čisto te predajnen tumen. Adikhen akana, imanea. Akate soske kerela lafi taro munafikoja, agjaar vakerela. Akana to imani više ka phande ko jekh. A ne više akariga okoriga te naše. Čvrsto ka predajine tiro imani ko Allah. Nane više iranibe. Munafikoskoro svojstvo sine te meninel piro. Znači, ma te bešel ko jekh than. Koga i leske šukar akate, koga i leske šukar okoriga. Allah džabe akava lafi na upotrebinela. Čvrsto te phande tu imanea upral o Allah. Soske o munafikoskoro phandibe upral ko Allah nane čvrsto. Ov vakerela me pakjava. Ama palem kerela peske le, sar leske odgovorinela. Ama čvrsto imani tano javer. Više nane me sar so mangava, ili nane mange sar so mange odgovorinela, nego li soske me phanljum mo imani upral o Allah, o Allah man više ka vodinel man. Haljovena akaja situacija? Soske o Allah vakerela, o tobi, istigfari nane salde. Ja Rabbi, mange oprosti. Čvrsto imani. Jekh taro trito ili štarto uslovija tano te phande imani ko Allah. Amen, dikhen, amen sarine pakjaja. Sarine da pakjana, o hristijanja da pakjana, o jahudije da pakjana. Ama, em o munafiko da pakjana. Ola da pakjana. Ama lengoro pakjaibe, savo pakjaibe tano, sar so lenge odgovorinela. Sar so lenge odgovorinela. Te odgovoringja leske akava, kerela, te na odgovoringja leske odova, na kerela, vakerela akava nane amendar. Odbinela le. Adava ka potvrdinela ga na 145, 147, 148 ajet. Adava ka potvrdinela. Čvrsto imani ko Allah, jekh pravco ka ovel tu ko Allah. Duj pravcija, pandž pravcija nane te ovel tu. Jekhipe ka ovel tumen ko Allah. Dikhen so rodela o Allah tumendar. Ko leskoro pakjaibe jekhipe rodela. Na rodela poviše majnungija. Jekh majnung, jekh godi rodela, jekh ruhi rodela. 50 džene te oven, ama jekh godi ka ovel. O imani tano akava. Znači, na halilen ma akana. Pharo sine. Na, ja, jasno. Na sum sine jasno. Pharo. Hadžikir, sar te objasninav panda jekh puti? Najjednostavno ka objasnine agjaar, o Kurani sar so vakeri, automatski avena sa ko jekh. O islami, o Allah rodela tumenda, dik, o munafičko pakjaibe džanena soj? Soj munafičko pakjaibe? Poviše vrste pakjaibe. Jekh dive akate, tajsatno dive asavko pakjaibe, to tajsatno dive asavko pakjaibe. Jani, menibe ko tumaro pakjaibe, akava tano munafičko pakjaibe. Menibe taro o pakjaibe. Kotar ka tharol o kama, da. Kotar ka tharol o kama, agjaar pakja. Akava i akana ka ciden, ma čhiven akana hristijansko pakjaibe, na, na, na. Ma čhiven. Primer, o adeti mange odgovorinela agjaar, avdive ka praktikujnav akava adeti, okova na odgovorinela mange akava adeti, avdive akava mukava le, tajsatno dive ko mange potrebno nešto javer. Halilen, meninaja amen prema la amare Korist. Potrebe, korist. Koristija. Koristi, koristi. Ja, sar o čhera so na dilna pravi. Akava i tano o kerali, bez razlika so kerali. Amare adetija. Amen asavke manuša siem. O Allah već amari karakteristika kate objasningja. Tume o munafikuja so ka keren, ka pakjan odote kaj soj lengoro koristija. Okova puti vakergjem, jekh svojstvo e munafikoskoro soj, jekh taro svojstvoja, tano te dikhel tari leskoro korist. Sekogaš leskoro korist dikhela. O pakjaibe da upotrebinela ko leskoro korist. Okova dersi so vakergjem. Znači, ov sar o korist leskoro, agjaar pakjala. Kotar pekela le o kam, kotar i o korist leskoro, odotar pakjala. Ama Allah vakerela, na. Me jekh pakjaibe mangava tumendar. Odova pakjaibe, imaneja čvrsto ka ovel tumen upral mande. Jekhipa rodela o Allah. Ko islami, o islami tano gradimo ko jekhipa. Ko jekh. Našti ke sar so tu mangea, nego li o Allah sar so mukela odova pakjaibe, agjaar ka pakjan. Jekhipe ko tumaro pakjaibe. Halilena akava akana? Pošukar? O dženeti dobinea samo ako vikingjan ti slobodno volja, ne? Ja, ama eke akate islam jekhipe, o pakjaibe tano jekh, nane duj pakjaibe, nane trin pakjaibe, nane šov pakjaibe, jekh pakjaibe isi, eke o Allah tumendar asavko nešto rodela, so celokupno, cvrsto te phanden tumen tumare imaneja upral o Allah, pa te šaj tumari toba te ovel kabuli. Inače, toba nane kabuli te tumen palem vrtinena tumaro pakjaibe. Po toba nema kabul. Tajsatno na odgovoringja tuke, odova palem irangjan to pakjaibe. Na, o Allah vakerela jekh pakjaibe ka ovel tu. Cvrsto. Fertiš. Gotovo. Ama, za te ovel tumenge oprostimo. Za te ovel tumenge oprostimo, uslovi tano. Akava i najpharo. Me dikhava akava najpharo. Popravka nane problemi. Pokajanje nane problemi, ka ovel o džandipe. Ama te ikera ma ko jekh pakjaibe, akate i mange problemi. Soske o korist nekogaš man ka iranel man ko odova suprotno, suprotno taro odova. But pharo ka ma, but Najpharo i akava. Jekh pakjaibe te ovel ma. Sar ne mislinea soske isi amen jekh pakjaibe. Na, greška si. Nane amen jekh pakjaibe. Amen pakjaja prema la amare koristija. Akava pharo te avačer odote. Te vakerav, ja, me meningjum mo pakjaibe akana prema miro korist. Dži akava džandipe te ave, trenutko. Dži akava džandipe te ave, te vakere, me avdive pakjandilum soske man mo adeti agjaar teringja ma i mange sviđinela pe, kova pokasno akana ka objasnina odova. Ama neka ačhol tumenge akava informacija ki godi, amen pakjaja premal amare koristija sar amenge odgovorno. Prodolžinela 147, o Allah na mangela te kazninel. O Allah na mangela. So na mangela? Ma jef'al Allahu bi azabikum. O Allah na mangela so te kazninel, bi azabikum. So na mangela te kazninel. Te sien zablagodarna hem te pakjana. O Allah tano blagodarno hem sa džanela. Znači, so te sien, o Allah na mangela te kazninen, te sien tumen šekertum ve amentum ve kane Allahu šakiren alima. Te sien tumen zablagodarna hem okola koj pakjana. Imanlije. O Allah na mangela, znači, šunen, o Allah, me akava but puti ko poangle dersi akava tumenge vakergjum, da o Allah nikad tumen na mangela te kazninel tumen. Nego i kazna kastar avela? Korkori amendar. Amen mangaja odova i odoleske agjaar keraja. A inače o Allah te kazninel na mangela. I akate akava ajeti potvrdinela. Me tumen na mangava te kazninav tumen. Me tumen na mangava te kazninav tumen. Sar na mangela Allah te kaznini amen? Te sien tumen zablagodarna hem pakjana. Me, o Bajraktar Bajrakli, edinstveno jekh taro harica pojaver tefsirija so, taro javer tefsirija so kergja, odova so vakerela, man teringja ma akava te pišinav akava tefsiri. So, pučlum ma, soske o Allah dželle šanuhu vakergja prvo zablagodarna, pa poslem o imani. Prvo te oven zablagodarna, pa poslem te pakjan. Ko amaro, prema miro džandipe, prema amaro ideologiji, prvo ka vakerav, prvo pakjaibe, poslem o zahvalnost. Ama naj, vakerela o ajeti, vakerela prvo zablagodarnost, poslem o imani. Ponizno. Prvo zablagodarnost. Palem ka ava ko odova. Adžikeren ma sikar. Palem ka ava. O Allah rodela prvo zablagodarnost tumendar, poslem pakjan, poslem imani oven, imanli oven. Soj šukuri, soj zablagodarnost te kere. Keda avena ko zablagodarnost? Džanena li manuš keda avela ko zablagodarnost? O manuš avela ko zablagodarnost ked jekhe bukjakoro vrednost ka džanel. Ja, na, na, ked jekhe bukjakoro vrednost džanela, tegani vakerela: Ja Rabbi, šukjur akaleske. Te amen na džanglem o vrednost tari odoja buti, amen šukjuri nikad nane te kera. Te amen na džanglem o vrednost taro sastipe, amen nikad e sastipaske šukjuri. Hem, samo te dodajnav nešto, hem te džane kobor i vredno, a hem adava so kergjan baš adaja buti nane odobor vredno. Znači, amen ništo na kergjam, o Allah dela amenge odobor. Odoborom, ja. Ne? Adava i. Jani, akava so mangava te vakera, prvo Allah so mangela amendar, prvo te dobina džandipe, prvo dela džandipe te dobine, so te dobine džandipe, te svatine kobor i vredno akava so ov dingja tuke. Za te šaj te zablagodarine tu. Te tu na džangljan kobor i vredno so Allah tuke dingja, badjava tuke iman. Logično. Akana ka objasnav tumenge. Isi amen duj vrste taro imanja. Amen muslimanja sar ovaja. Agjaar Bajraktar Bajrakli pišingja. Taklid, iman kova tano taklid, imitacija, imitirinaja. Imani kova imitirinaja ili pak kopirinaja, tradicionalno prenesinaja, em isi imani kova tano tahkik, džandipnaja imani. Istražina. Na, džandipe. Prvo avela tuke džandipe, posle pakjaja ko Allah. Šunen. Amen so doborom na siem zorale phanle upral o Allah, tano odova so amen isi amen taklid imani. Imani kova salde tradicionalno prenesinela pe, imani salde kova kopirinaja, imani kova salde diklem taro amare papoja, diklem taro amare precija, jani amare precija postingja, amen da postina, amare precija kldingja, amen da kldinaja, amare precija agjaar pakjandile, amen da agjaar pakjaja. I odoleske da amen čhigjem prvo imani, pa posle o zablagodarnost. Posle zablagodarnost. Na, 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 na. Za te haljove o imani, prvo ka haljove zablagodarnost. Tahkik, godjaja imani. Godjaja. Soj? Bešljan, čitingjan, učingjan, doznaingjan o vrednost akale mesečinakoro, dikhljan o vrednost e kameskoro, dikhljan so Allah jaratingja ko manuš, sar kerena akala atomija, neutronija, na džanava so, dikhljan sa akala i posle vakergjan: Aman ja Rabbi, tu sian čače but baro, elhamdulillah tuke, em pap ki sedžda perea. Džandipnaja imani. Posle, već tegani isi tu jekh pravilno tahkik imani, kova nikad o namazi nae te muke, nikad E Allahe nane te bistre ibadeti te kere, nego li svako puti tuke ki godi o Allah ka ovel ked džandipnaja ka haljove o barvalipe Allaheskoro. Te na halilan džandipnaja o barvalipe Allaheskoro, te sine tut iman kova tano imitacija, iman kova tano salde, nasledno imani. Tegani tu to namazi kldinea bizo nisavo vredno. Jani namazi kldinea, ama džanena samo namazi. Sar miro namazi, ja, sar miro namazi. Salde namazi soske dvižin. Ama lezeti leste. Lezeti džanena li koga ka dobinav ko namazi? Ked ka razmislinav, lele o kam so značinela. Lele akaja planina so značinela. Lele akava, akaja mesečina so isi la vrednost. Lele amaro rat sar dvižinela pe. Lele amaro srce sar pumpinela. Lele amare jakha sar dikhena. Aman ja Rabbi, so tu jaratingjan, našti nikoj te jaratinel. Em akaja sedžda tani javer sedžda. Akava namazi javer namazi, em a javer namazi tano odova namazi soske to papo kldingja, soske to dad kldingja, ili o rudži soske to dad postingja, halilen ma. Eke o Allah akava dela vrednost. Akatar ikljola ljubav. Akatar ikljola. Amen pakjaja taro Allah soske amen čače, ov dingjem vrednost bašo leskoro barvalipe. I keraja šukuri bašo leskoro barvalipe, imani em sedžda keraja. Imani em sedžda džanena li soske kerela pe? Šukureske kerela pe. Šukur ja Rabbil alemin so tu dingjan ma akava sastipe. Jani e gripe astarela amen trin dive. Ko kreveti bešaja, aman Allah, so ovola, našti te dvižinav ma, našti te phirav. E gripi, ha? Aja kamoli javer baro nasvalipe te astarel. I tegani so, keda astarela amen odola nasvalipe, tegani džanaja o vrednost taro sastipa. Ama akate inšallah javer puti ka objasninav soske o vrednost e sastipnaskoro but i považno te džana le dodeka siem saste, otkolku koga ked nasvaljovaja. I odoleske o Allah akana akate upotrebinela prvo: zablagodarinen tumen, hem posle pakjanja. Posle pakjan. Te zablagodarinen tumen, em posle te pakjan tano but povredno imani, otkolku prvo te pakjan, pa posle te zablagodarinen tumen. Giganti, hođa. Zablagodarinen, ama na svatingjan sos. Ama soske zablagodarina? Pošto aver džene kerena i tu da kere. Tu da, ha. Taklid. Imitacija. Halilena? Nesvesno šaj greška. Ki navika ko folače. Ki navika. Akava tefsiri so značinela prvo za blagodarnost. Haljov prvo kobori vredno akava so tu akate dživdineja, em per ki sedžda. Haljov. Tegani odova namazi ked ka kldine, sar te vakera? Džandipnaja. Džandipnaja kldina. Džanava me soske perava ki sedžda. Ja, ja. Vallahi, džanava soske perava ki sedžda. Ama akana peraja ki sedžda, ama na džanaja soske. Peraja soske, agjaar mangena amen. Namazi vakergja amenge te kldina, amen da pandž vakti namazi kldinaja. Na, na, tu šukuri kere. Šukuri kere so akava kam tut pekela tu. Šukuri kere so akaja mesečina tut čhivela tu te sove. Primer, a? Rat ovola te šaj te sove. Šukuri kerea so akala kašta tane zelena. Šukuri kerea so dišineja bašo vazduho. Halilen? Ja Rabbi, tu te cidingjan o vazduh, amen ka mera, nema tuka život. Ja Rabbi, tu te cidingjan i mesečina, amen nae te sova. I rat te na angjan, to jest. I rat te na angjan, amen nae te sova. Halilen ma akava? Ja. Ha, inšallah halilen, ja, inšallah, ja. Ja. O Allah tano blagodarno hem sa džanela. O Allah tano akalestar blagodarno hem ov džanela. Ov tano blagodarno. Ov nane odova so nane blagodarno. 148. ajet, harica posigate džaja. O Allah na mangela, ked ka kerel pe lošno lafi, tegani te oven glasna. Na, jani glasna, jani ko smisol, aj ka čitina posle ma poviše vrste taro prevodija, za te šaj te haljova. O Allah na mangela, ked ka kerel pe lošna lafija, tegani tumen te oven glasno. Odova šaj salde okova koj i leske kerdo nepravda. Ov šaj glasno. O Allah sa šunela hem sa džanela. Ka objasnina akava ajeti, isto but šužo ajeti. But šužo ajeti. Ajde, bismillah. Čitinen. Allah ne voli da se... Javer perspektive, javer perspektiva. Kaj perspektiva, vallahi. Allah ne voli da se o zlu glasno govori. To može samo onaj kome je učinjena nepravda. A Allah sve čuje i sve zna. Ajde, bismillah, jekh puti germanski. Bismillahirrahmanirrahim. Gott mag nicht, dass irgendein Übel offen genannt wird, es sei denn von dem, der dadurch Unrecht geschehen ist. Und Gott ist fürwahr allhörend, allwissend. Ja. Jekh puti makedonski, hajde. Agjaar ked čitinaja kana. Allah не сака да се зборува за зло на висок глас. Може само оној кому му е нанесено зло. Allah е слушач и знаец. Ja, me akana ked čitingjum akava ajeti, mange prvo vakerela ma te kera lafi taro zlo ko glaso, a posle vakerela šaj. Šaj ili našti? Kase samo. Ama kaske, akana o pučibe kaske, dikhen. O kaske, kaske i kerdo nepravda. Pa sekoj so kerela lošno lafi, ili sekoj mislinela so leske nepravda. Ne, ne, ma te kere neka so tugjo lafi. Dikhen. Okej. O Allah na mangela ked ka kerel pe lošno lafi, tegani tumen te oven glasna. Akava ajeti sikavela amen o ahlako, o moral jekhe novinareskoro. Jekh novinari našti nekaskere lošna amelija agjaar ednostavno te pišinel. Akava manuš kergja lošnipe, javno, jani sarinenge izvestingja. Allah na mangela asavko nešto, ja. Nekas te ladžakere akana. Znači, vakerela taro lošna amelija, taro lošna amelija, na mangela te kere, ma keren glasno lafi. A uštile akana, esbabu nuzuli si Hazreti Ebu Bekir jekh uštilo ki džamija taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, glasno, javno počmingja te kerel lafi protiv o Hazreti Ebu Bekir. Ne? Esbabu nuzul tano akava. Ama dikhen akana. O Allah, ked kerela sa akalestar lafi, so vakerela, na mangela nikoj javno nekas te ladžakerel le. Šaj isi le lošna amelija. Tu ma ušti akana akate ko interneti, ko socijalna mreže, te vakere leskere lošna amelija. Akava o Allah na mangela taro jekh verniko. Allah na prifatinela glasno keribe, javno keribe lafi, ladžakeribe nekas. Ha, isi li hadisi akalestar? O Allah dželle šanuhu, te tumen nekaskoro ladžutni than garavgen, o Allah tumari da ladžutni buti ko potrebi ka garavel ko ahireti. Ne, hadisi tano. Hadisi. Naj, hadisi tano. Allah dželle šanuhu te tumen nekaskeri buti, ladžutni buti garavgen, o Allah dželle šanuhu ko sudno dive da tumari ladžutni buti ka garavel. Jani, akate so vakerela, glasno, javno, ma ladžakeren. Ej, tumen novinarija so kerena buti novinarstvo. Ej, tumen so ikljovena ko socijalna mreže, ko Facebookija. Ma ladžakeren e manušen javno. Ako šaj isi le lošno, ma vakeren akava javno. Ma vakeren. Maškar tumende odova tajno keren le. Ama javno, znači, so vakerela, sikavela jekh. Bašo novinarija da isi ajeti, be. Kultura. Baši novinarija da isi. Znači, akava šaj te anel ko tefsirija, sar Muhammed Abduhu, sar Fahruddin er-Razi, vakerela soske o javna lošna amelija nekaske te vakergjan, tegani odova anela salde tefrik. Anela samo rasprava em odvojbe, em iftira anela. Ja te ušte nekaskere ladžutne bukja, akana te pišine ki novina, hem te ikale te ladžakere le angla sarinende. Ili te ikljove ko socijalna mreže, nekaskere ladžutne bukja te počne te vakere. Allah vakerela, jekhe muslimane asavko nešto na ličinela le, ja. Na ujdinela le asavko nešto te kera. Ha. Ama vakerela, odova šaj salde okova koj leske kerdo nepravda, odova šaj te uštel i te vakerel: Tumen mange halen mo hakko. Me vakerava agjaar, o džuvlja trebela te ušten em glasoja te vikinen: Tumen halen amaro hakko. Ako. Tegani oven jamna. Halilen ma? Ja. Halen amaro hako. Na dingen amen akava, na dingen amen akava, na dingen amen akava, na dingen. Ušten tegani oven glasna, jamna. Ja. Akana jekh primer dingjum o džuvlja. Ama te nekaske lindo hako. Te nekoj nekas gazinela, tegani ov trebela te uštel i javno, glasno akava te vakerel, tumen halen mo hako, i lena mo hako, i tumen lilena amaro pravo. Halilena akava? Akava i političko akana. Akava i političko. Znači, nekaskero muj namerno phandena salde, ma te iklol i pravdina ko videlivo. Čak mudarena akalestar. Akana o Allah vakerela, tumen šaj te oven glasna em javna, ama ked ka kerel pe tumenge nepravda. Nepravda? Ked ka kerel pe tumenge nepravda, ušten, buninen tumen. Ama ma čutinen. Amen čutinaja. Akava i političko ajeti. Upre za novinarstvo, o prodolženie leskoro tano političko. Ma bešen. Phanle vasten sar, ma bešen. Phanle mujen sar, ma bešen. Te halja pe tumaro hako, te kergja pe tumenge nepravda, ušten hem vikinen odova, keren le glasno. Te ušten akana o džuvlja te vakeren soske amenge zabranimo i vrda te vozina. Zabraningjen vrda te vozina. Zabraningjen but bukja, akana ma te khuvav ko odova praviloja so zabraningjem e džuvlenge te keren. Akate i džuvli trebela javno te uklel, te uštel te vakerel. Tumen čhivena amen te maren amen, ja. Ha? O hako nengoro so maribe, o Kurani vakerela te mare romnja. Nane li agjaar? Ajeti da isi, maren e romnje. E akana i džuvli neka uštel, neka vakerela, alo. Adava darebe, darebe, sar prevedingjen le? Darbuka. Adava maribe, sar prevedingjen le? Te maren li amen? E so siem amen? Znači, o islami te braninela e hajvane. Te braninela e kašte. Ja, strofa. Sar šaj jekhe manuše te marel? Nelogično. Sar šaj jekhe manuše te khuvel? Nelogično. Doborom šužo islami isi amen, akatar primitivno. Primitivno. So niked o pejgamberi na ćerđe asavko nešto. Ha? So o pejgamberi nikada na kerge. Halilen ma so man, e ušten akana. E, lilja pe tumaro hako, ušten akana pištinen. Vakeren. Ama uštile, neko pištingja, kergja i posle? Phanlili ko zatvor. Na, kergja harecaj. Jekh promena. A dobro, nego ka phanle ko zatvor. Na, negde, većinom. Halilen ja ka. Halilen. E, Allaheskoro sistem pharo ja. Dozvola na smene deke. Akana prodolžinela 149. ajet. Te tumen jekh šukar ameli javno kergjen, ili pa garavgjen, ili pa i greška oprostinena, po Allah but oprostinela hem sa ov šaj. Znači, ov tano kaderi bašo šaj, bašo sa. 149 ajet, ajde jekh puti bosansko. Bismillah. Bilo da vi dobro djelo javno učinite ili ga sakrijete, ili nepravdu oprostite, pa i Allah mnogo prašta i sve može. Ajde jekh puti germansko. Wenn ihr Gutes kundtut oder es verbergt, oder wenn ihr eine böse Tat vergibt, die euch angetan wurde, so ist Allah wahrlich allvergebend, allmächtig. Ja. Jekh puti makedonsko, šaj li? Ако го обелоденувате доброто, или ако го криете, или ако простувате за некое лошо дело, та Аллах навистина е помилувач и кадар. Jani o Allah vakerela akate nekobor svojstva taro šukaripa. I so i šukaripa, akava vakerela. Te tumen jekh šukaripa kergjen. Odova ameli, odova šukar ameli, šukar jekh delo kergjen, Šaj te keren len javno, a te manglen, šaj te keren le garavdo da. Znači, jekh ameli šaj te keren garavdo, em jekh ameli šaj te keren javno. Nane niso problemi akalestar. Odova šukaripe keren le javno. E akana, akate o problematika, ked amen trebela javno te kera o šukaripe, i ked trebela amen garavdo te kera o šukaripe. Akava Suratul Bekara 281 ili 271 ajet, ha? Suratul Bekara 271 ajet, adava ka kerela amenge tefsiri, ka obrazložinela amenge akava ajeti. Ao, tumen sarine džanen o ajeti. I o Juska džanel o ajeti, ja. 271, čitinaja o ajeti, dikhen, ked amen šaj te kera javno, em ked šaj te kera amen tajno. Ajde, pa ka obrazložina pale. Lijepo je kad javno dajete milostinju, ali je za vas bolje ako dajete siromasima kada niko ne vidi. Dosta džaka. Ovi šukari te den javno. Znači, i odova kerela pe lafi tari sadaka. Direktno ajeti kerela lafi tari sadaka. Ovi šukar te del pe javno sadaka. E, akana trebela te odvojina. Ked dela pe o sadake javno. Znači, ked kerena jekh institucija, gradinena jekh bolnica, gradinena jekh džamija, gradinena jekh škola, but interesantno, akava i but interesantno, o imami javno te del pi sadaka. Tegani dela motivacija e džemateske, te o imami akate učestvujingja, pa soske amen te na učestvujina. Halinen, akate javno, znači akate but i šukar te vakeren o imami soske učestvujingja ki akaja sadaka, soske javeri motivacija odode. Eke Allah vakerela, odova javno, nane niso problemi. Znači, nekogaš trebela te den javno. Primer, o predsedatelija te den negde kaj javno i but važno, o bare manuša koj pendžarutne anavencar, but i šukar javno te den, soske odote motivacija dela, ili pa, sar te vakerav, javer, prva žrtva, jani, si javer dikhiba dela odote. Poverlivost. Poverlivost dela, a. A da te o Allah vakerela, javno ka den i sadaka. Ama but pošukari, garavdo te den i sadaka ked čoroleske, ked ka mangen jekhe čoroleske te den sadaka, garavdo, ma ponižin keren le. Ma na ker, me dingjum leske baši bolnica. Amen sa kontra. Majka li javno ko Facebook. O džamije čorla pe, ma mothojno dava. Aj čorolese. Ja. Aha, o džamije kerena pe, ma mothoveno anava, a e čoroleske ked dela pe, mothoveno anava. Peravena. Dikhen, savo ahlako, savo moralo Allah dingja. Ked te den javno, ked te den tajno. Jani, tu tajno te dingjane čoroleske anav, te dingjane čoroleske, na peravea, na ponižinkerea e čorole. Nikoj na džanela, ni o čorolo da, odote nane ponižimo. Ama akana te ikalave čorole ko Facebook. Te ka den leske nešto. Te predstavin tu, ko ja, aj, amen. Na džanava sar te vakerav ja, vallahi billahi na džanava. Te na grešina. Ama akava tano ahlako Allaheskoro. Akava ahlako Allaheskoro. Soj čoroleske ked ka den, garavdo den, ama ked institucija ka gradinen, tegani vakeren javno koj dingja o pare, koj dingja sadake, koj šuže amelija kergja. Ja, ili pa, odote natprevarinen tumen ko šukar. Hazreti Ebu Bekir em Hazreti Omer natprevaringe pe koj poviše dingja. Em o Ebu Bekir vakergja, Hazreti Ebu Bekir vakergja, em o Hazreti Omeri vakergja kobor dingja. Soske, ama jekhe čorole ma vakeren, ma ponižinkeren le, ma khuven le ko šero. Ma khuven le ko šero. Allah akava vakerela amenge. Šukar. Halilen? 148, samo kratko, pa. Ja. Bekr 148. Svako se okreće prema svojoj kibli, a vi se potrudite da druge, čineći dobra djela, pretečete. Ja, znači te natprevarinen tumen ko šukar delija. Natprevarinen tumen ko šukar delija. Eke agjaar, ama dikhen akana, prodolžinela panda jekh nešto Allah. Hem so te keren, te oprostinen. Te i tumenge kerdo greška, oprostinen. Amen sarine borinaja amen te dobina jekh jekh vrednost ko Allah. Soske amen imani mangaja šužo, za te dobina so vrednost ko Allah. Dikhen. Oprost tano Allaheskoro sifati. Ov oprostinela. Tegani le Allaheskoro sifati upral tute. Tu da oprosti. Šaj li adava te kere? Pa ako mangea te oprostini pe tuće, mora te oprostini. Allaheskoro sifati te le upral tute, za tiro kerdi, so kerge tuke nekoj greška, te vakere leske, me tuke oprostinava. Oprosti. Le Allaheskoro, dobin jekh vrednost ko Allah akaleske. Halinen ma? Me vakerava. Rabbeskoro sifati te ovel upral tute. Allaheskoro svojstvo upral tute te ovel tumen. Soske o svojstvo taro oprost tano salde Allaheskoro. O Allah na mukela samo peske odova svojstvo, vakerela akana tu da ov sar mande. Ja. Tu da oprostin. Ja, ka pučava ma nešto. Aha. O Allah na oprostinela, ako tu na kerea nešto. Dali me valjano taro adava manuš isto te džakerav nešto te kerel, ili te oprostinav leske bizo ništa te na kerel? Ja, i znači, popravka. Kergja mange neko nešto, hem na popravinela pe, adava nane, Allah, tegani nane, tegani nane, nane oprost, na. Isto rodena pe, ked o manuš ovela oprosti. Odola uslovija rodena pe sekoja. Za oprost, sekojaš rodena pe odola uslovija. Ja. Znači, bizo uslov, znači, nane oprost. Allah da na oprostinela tu, ker jekh hataja, palem oprost rode, palem ker hataja, palem, ja, pa tu da adava. Nego ov rodela tu da. Isto kerela mange adava manuš, sar te oprostinela. Ja, tačno. Ama dikhena, akate o Allah jekh, ked vakerela, rodela tu da rode, ked ka dikhe soske popravingja pe odova manuš, ja, oprostin leske. Iskreno pokajanje, dikhea ko leste. Oprostin leske. Ja. Tu da dobin odova oprost. Tu da le odova sifati Allaheskoro. Halile ma akava, ha? Ja. Ja. Po Allah but oprostinela, znači ov vakerela, o Allah but poviše tutar oprostinela. To da jekh puti te oprostingja, nane, ama Allah but, but oprostinela, hem sa ov šaj te kerel le bašo, bašo sa, ov tano kaderi bašo sa. Halile ma akava ajeti? Ja. Šaj te produžina 150. ajet. Ja. Džana ma soske harica ačhilem poviše, ama panda akala duj ajetija te završina. Ili te završina akate. Ne, ne, šaj, ama šaj. Sirinena. Okola koj ko, te završina soske posiga te avaja ko Suretu Nisa ende. Okola koj ko Allah hem ko leskere poslanikija, pejgamberija na paćana. Hem mangena te keren razlika maškar ko Allah hem leskere pejgamberija. Hem vakerena ko nesa, hem ola so vakerena, vakerena ko nesave paćaja, a ko nesave na. Hem ola maškar ko imani, hem o küfüri, znači maškar ko imani, hem o küfüri, jekh drumo rodena. Ani o nevernikija asavke tane. Ajde jekh puti čitin, posle ko obrazložina. Ja, hvala. Oni koji u Allaha i u poslanike njegove ne vjeruju i žele da između Allaha i poslanika njegovih u vjerovanju naprave razliku i govore: „U neke vjerujemo, a u neke ne vjerujemo.“ I žele da između toga nekakav stav zauzmu. Ajde jekh puti germansko. Bismillahirrahmanirrahim. Wahrlich, jene, die Gott und seine Gesandten leugnen, in dem Bemühen, einen Unterschied zwischen Gott und seine Gesandten zu machen, und die sagen: „Wir glauben an das eine, aber wir leugnen das andere“, und die einen Pfad dazwischen verfolgen wollen. Ki mande džala dalje, dalje, 151. Ja. A, okej, povrzime, ama posle me ka povrzinav, dži odote, posle ka dikha, jekh puti makedonsko. Bismillah. Оние кои навистина не веруваат во Аллах и во пејгамберите негови, и кои сакаат да направат разлика во верувањето меѓу Аллах и пејгамберите негови, и кои зборуваат: „Во нешто веруваме, а во нешто не веруваме“, и кои сакаат меѓу тоа да прифатат некој пат. E, i ola tane o nevernikija, ka vakerel 151, ola tane čače o nevernikija. E nevernikengiri akana svojstvoja o Allah palem ka objasninel. Nekobor svojstvoja taro nevernikoja. Soj, Ola, o nevernikoja kola tane, ola tane okola koj ko Allah hem ko leskere poslanikija, pejgamberija na pakjana. Ha, Allah džanaja sar ine. Ama isi panda jekh, javer jekh grupa taro nevernikija, soj hem mangena te keren razlika maškar ko Allah hem o pejgamberija. Maškar o Allah, dali maškar o pejgamberi? Maškar ko Allah hem o pejgamberija. Ili pa posle vakerela maškar ko pejgamberija. Ama isi duj halujbe akale ajeteskoro. Znači isi okola koj mangena te keren razlika maškar ko Allah hem leskere pejgamberija, hem isi maškar ko Allah hem leskere pejgamberija, znači nekaste pakjana, nekaste na pakjana. Halilen, isi duj. Ama akate o povišeto prevodija so arakhljum, ili povišeto so gele ko prevodija, tano akava. Hem mangena te keren razlika maškar ko Allah hem leskere pejgamberija. Fahrudin er-Razi, Muhammed abduhu, sa akate khuvge ko dova so isi asavke da manuša, kola ka pakjan ko Allah, ama ko pejgamberija na pakjan. Si. Jani, aj kala primer, aj, jekh primer te oven o hristijanja, ne? Sar, ola pakjana ko Allah? Da. Ama ko pejgamberi Muhammed alejhi selam, vakerela, amen na pakjaja. Ama isi asavki grupa da so vakerena, amen pakjaja ko Devel, ama ko leskere bičhalde pejgamberija na pakjaja. I akatar, kotaro akava smisol, but tefsirija kerena lafi. Znači, grupa kola pakjana ko Allah, a e pejgamberen negirinena. Ama vakerena amen pakjaja. Dikhen, ola da tane odola koj so pakjana. Ama dikhen savo pakjajbe isi len. Te pakjan ko Allah, ama ko leskere pejgamberija ma te pakjan. Ama nesave tefsirija khuvge ko različno obrazložuvanje. Vakerela, ola pakjana ko Allah, ne, vakerena agjaar, hem mangena te keren razlika. Akava misli. Razlika pomegju Allah hem o pejgamberija. Razlika kerena. Akava razlika sar haljovena akana. Jekh dini o Allah bičhalela. Da, jekh o pejgamberi. Jekh dini o pejgamberi. Hajde jekh primer ka vakera. O Allah, ko Allaheskoro dini, ko Allaheskoro kitabi, nane nigde ka te na kldingjan namazi mudar, ama ko pejgambereskoro dini isi asavko nešto. Halilen ma. Primer, jekh primer. Ama nane ko hadisi, ma, nane jasno. Nane jasno, a? Nane. Jasno amenđe so, ali ka šunđol kontra. Ko dini, ko pejgamberi da nane akava isto. Ja. Javer nešto. Pa odova alo mange ko primer. Ama džanena li agjaar kobor, kobor isi? Ja. Nane ko Kurani? Ama ko pejgamberi isi. Izmislimo tano. Izmislimo ko pejgamberi isi. Ađahar vaćer. Halilen, izmislinge. E pa ola kerena razlika. Em odoleske kraj ka vakerela, hem ola maškaro küfüri, maškaro neverstvo, hem verstvo, arakhena jekh drumo. Kova lenge odgovorinela, em odova pratinena. Halilen na? Avdive o politička, i politika so mešinena la e dinea, akate tani najviše povrzimi akale ajete. Ja, ja. Soske ola arakhena jekh sredina prema lengiri politika između, em odova pratinena. Prema situacija. Prema i situacija, em ola pratinena. Em ola kerena razlika. Prema o pejgambereskoro dini, hem e Allaheskoro dini. Razlikujnena le. Halilen akava? Da bi pe situacija čoj odgovor na... Za pire situacija odgovor te arakhe. Nešto izmislinena upralo pejgamberi. Izmislinena upralo pejgambereskoro hadisi. Izmislinena upralo pejgambereskoro ahlako. Izmislinena upralo e pejgambereskoro ponašaj. Izmislinena i odolea korkori pes opravdinena, i arakhena jekh drumo, i odova drumo ola pratinena. Halilen akava ajeti. Asavke tane o čačutne nevernikija, Ola salde šaj asavko nešto te keren, a baši o nevernikija, amen spremingjem jekh but bari kazna. Len isi len kazna, i odoleske da len arakhela len svako puti kazna, nikogaš parno dive na dikhena. Kola manuša, okola koj rodena, koj kerela razlika pomegju Allah hem o pejgamberi. Me našti te haljova. Ili jekhe pejgambere poviše vazdena, jekhe pohari. O, posle tele vakerela. Em nesave pejgamberen priznajnena, hem nesave pejgamberen na priznajnena. Znači, sar lenge odgovorinela, agjaar ola da odole pejgamberen dikhena. Ama akate hem maškar peste kerena razlika maškar ko Allah hem o pejgamberija. Jani ola na halile da o pejgamberi gelo palo drumo e Allahesko. Našti nikad te ovel razlika pomegju Allah hem o pejgamberi. Nikad našti. Suprotno. Ama na samo amaro pejgamberi, sa o pejgamberi. Pa sa o pejgamberija. Nikad našti te ovel razlika pomegju Allah hem o pejgamberi. O pejgamberija gele premalo drumo e Allaheskoro. O pejgamberija nikad na gele protiv e Allaheskoro drumo. Halilena kava? Te amen pakjandilem, te amen pakjaja ko pejgamberija, tegani amen pakjaja ko odola pejgamberija kova nane razlika maškar ko Allah hem o pejgamberi. Ko dini, halilena? Ko dini nane razlika. So vakergja o pejgamberi, odova vakergja taro, ili pa so kergja o pejgamberi, odova kergja taro kitapi. Soske o Allah leske odova vakergja. Ov avrijal taro kitapi na iklilo. Na iklilo. I nane razlika maškar lende. Halilena kava? A? Eke akate khuvena ko odova, hem o nevernikija so kerena, nesave pejgamberenge pakjana, a nesave pejgamberende na pakjana. O pejgamberija maškar peste tane sar jekh lanco. Lanco tane. Znači, amen, ja, amen našti te kera razlika pomegju o pejgamberija. O pejgamberija tane Allaheskere bičhalde kulija, resulija, i amen lende sa pakjaja. Halilena? Eke, agjaar. Ama akava te kergjem, razlika te kergjem, ili pa so vakerela pe, nekaste pakjaja, nekaste na pakjaja te kergjem, tegani odova tano salde jekh neversko pakjaibe. Znači, odova tano čače nevernikija. Adava nešto te kergjem. Akava i o posledno ajeti taro avdisutno dersi, pa inšallah, ponodoriga prodolžinaja. 151-to kergjem? Ja, asavke tane čačutne nevernikoja, a bašo nevernikoja amen spreminaja bari kazna. Save tane o nevernikija? Akana 151 ajet ka pučen tumen. Save tane o nevernikoja? O nevernikija so kerena, e Allahe hem e pejgambere na pakjana. So kerena, razlikujnena maškar ko Allah hem e pejgamberija, razlika kerena, hem ko nesave pejgamberija pakjana, a ko nesave pejgamberija na pakjana. Adala tane, ha, hem akava o najglavno, hem maškar ko imani hem o küfüri, jekh drumo arakhena. Ha, halilena kava? Adala tane nevernikija. Panda jekh puti te povtorinav ili na? Eke, adala tane o nevernikija, akala svojstvoja isi taro neverstvo. So Allah dželle šanuhu objasnila amenge ko akala ajetija. Illa el-Fatiha.